Mogok. Weh, begal. Oh, ini motor gua nih. Oh, maling motor gua lu. Marah lu. Lu, maling motor gua lu. Aku nggak lu. Orang banyak banget omongan begini, begitu, begini. Nih negara mah kayak Indonesia. Enjoy negaranya. Aman, tentram, sejahtera, bahagia. Contohnya rakyat pada makmur. Pada motong udah pada panen. Kerjaan gua ngebot. Tak. Jadi ngomongin politik guys, sobat ngerti. Makan sama bonggol cecek ke pecak bohong mantong segala ngomongin politik. Terima kasih. Walaupun makan sama bonggol cecek juga enak. Lu banyak-banyak bersyukur, Jabrik. Hah? Indonesia ini negaranya kaya, udah sejahtera, aman. Hah? Rakyat yang ada pada kelaparan. Ngomong, jadi Ya. aja lo. Buat politik, so tahu lu. Walat lu sama orang tua. Pakai pala film gua nggak ngeliat lu meledin gua. Brik, brik bagi gua mah. Masih bocah nggak kayak lu. Sekarang lu enak, apa yang kagak ada, ada semua. Maka jadi, nah ini nih anak walat nih. Udah jadi dubel banyak, lapar belum makan ini. Makan-makan. No, ada padi belum gini tumbuk. Kita masih masa pertumbuhan, perlu makan nih badan sampai kurus kering begini, Mbak. Kurus kering mata lu. Badan lu kayak gentong air. Cengar-cengar. Cari lagu apa ki ya? Nggak ada. Orang masak. Nah, tadi gua makan ngetuk cabe. Ngunder apa ki ngunder? Yeah. Kebun itu di belakang udah ada pisan. Bodoh amat. Mau gua ular keket suruh ngunder. Iya. Udah nggak makan apa adanya no. Mau nggak ntar bikinin lauk? Gua ada sopannya sama orang tua lu, pelapat, letet lu. Tadi kena orang tua kualat lu. Buset deh. Lu mau kemana sih? Emang motornya nggak ada remnya? Tak ada, Bah. Biong. Tapi emang lu mau orang bisa marah sih gua. Jangan kan ditabrak. Gua ada gua patah ya, gua mah ikhlas. Masa sih, Bah. Ini turun sayang. Lilit, Mulai gombal, Bah. deh. Ya. Mungkin boto aja lu. Ya, kan perawatan terus, Bah. Oh, begitu ya. Iya, ke salon. Bagaimana kalau jadi kira-kira kalau jadi bini gua mau orang lu? Ya, jadi bini yang keberapa? Ya, iya yang keberapa jadi ngitungin yang begitu. Yang penting lu bakal senang. Lu nggak, pokoknya lu leher lu kalau kawin sama gua kuning semua. Mau pakai kalung. Kunyit. Bener lu sini nyari siapa sih? Saya mau nyari Ajabrik, Bapak. Jabrik lagi, jabrik lagi. Orang nyari gua nggak sekali sekali. Bapak mah saya nggak nafsu pisan, Bah. Walaupun nggak nafsu lu kejabrik apa yang lu mau arah? Lu kalau kawin sama gua mah senang, tangan lu ke rembel. Nih, rembel semua nih. Rembel pakai emas. Sama kutil. Kalau lu mau. Jabrik apa lu arah? Badan lu gede, gede. Ya, ilah. Usahanya apa? Kalau gua no, sawah udah pada panen sawah orang. Ya elah, Bapak kayak orang muda aja. Udah gila, tungguin si Jabrik sana. Saya nitip motor ya, Bah. Ya, sama gua penitipan. Bentar doang. Doa asmat. Ya, Bapak kan ganteng banget. Nitip ya, Pak. Au ah. Ngapain pakai nitipin motor sama gua? Emang gua penitipan? Jadi budak lu gua. Jaga-jagain motor. Ya, kemudian gua pergi. Buset, ada motor si Jabrik nih. Bocahnya kemana ini ya? Mana kuncinya nyantel? Ah, gua pakai aja dulu deh ah. Brik, gua pakai motor lu ya. Ya elah disela lagi. Nah. Berangkat. Teh, mau kemana? Mau pulang bang, nyari ojek nggak ada ojek. Ya udah ya teh. Ayo bang. Jadi begitu ya, Neng. Abang nanti bakal main kok ke rumah. Salam aja buat Nya sama Babe di rumah. Tapi jangan lupa ya, besok beneran dateng loh. Iya, abang Awas pasti loh. dateng. Yaudah, aku pulang dulu. Iya, hati-hati ya jalan. Ya, heeh. Lah, motor? Abang, motor aku di mana? Iya ya. Tadi di sini loh aku. Lah iya, nggak ada ini motor. Tidak gua, Bang. Udah, diam diam diam. Abang cari dulu, abang cari dulu. Aduh, mati gua mau main bapak kayak gini, Mak. Bang, buruan. Cariin. Aduh. Ah, gimana sih? Pusing. Sini. Iya. 2.000, nanti bayaran ketemu lagi ya. Iya dah, iya dah. Iya ya. 2.000. Ya nggak apa-apa dah ah. Itu kayak motor si Lilis dah ya. Wah, motor si Lilis tuh. Kanan itu motor belum lunas lagi. Gimana gua kalau ditanya sama Baba? Ah, pusing gua. Aduh, mana lagi Bang Jabri suruh nyariin motor juga. Nggak berani pulang deh kayak gini, pasti ditanyain motor. Kenapa lu, Bri? Bantuin gua apa, motor cewek gua hilang, Gul. Kayak gimana ciri-cirinya? Pokoknya motor Honda Beat warna hitam, Gul. Nah, pas pisan tadi ada di bawah no kayaknya begal, Bri. Yang bener lu lihat. Ayo kita begini yuk. Ayo. Beneran lu lihat di sono? Iya. Ayo gua bawa ini. Ya elah. Mana motor mogok lagi nih? Apanya sih ya? Nah, motor. Itu tuh kayaknya itu, Gul. Orangnya, Gul. Lihat, Gul. Begal. Oh, ini motor gua deh. Oh, maling motor gua lu. Marah lu. Lu, maling motor lu. Aku nggak lu. Maling. Lah. Lu kenapa, Bri? Ini kan si Caplang ini mah. Temen lu ini. Gua bukannya maling. Lu ngapa ngambil motor cewek gua, Plang? Gua bukannya ngambil. Atau bukannya ngomong. Orang lu nya nggak ada. Orang nggak ada kayak ngomong dulu. Ini temen lu, Bri. Iya, temen gua ini mah, Gul. Bri, ya kan? Ya. Gak apa-apa kan? Kagak. Ya, ntar urut, diurut. Ya. Udah, gua mau nggak apa-apa kan? diurut nih. Ya lu juga yang salah. Lah, orang gua minjem, Udah, ngojek. ntar balik lagi sono. Nih, pegang dulu. Gua suruh megang kayu, lu mau break. Udah, gua tuntun lagi. Gua lempar ah. Alah, lu balikin lagi motor cewek gua lagi tuntun lu. Ayo, pulang. Sore-sore Indonya mau pukulan. Apes emang bener-bener apes gua apa.